Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabatku? Semoga dalam keadaan sehat selalu. Semoga dimurahkan rezekinya. Semoga panjang umur. Oke sahabatku, di kesempatan kali ini saya akan coba mancing di parit-parit kecil. Parit kecil ini tempatnya di dalam hutan, tapi ya masuknya tidak terlalu jauh dari hutan. Ini kebetulan airnya keruh, baru ini belakangan ini selalu hujan ya, musim hujan sih. Targetnya ikan-ikan kecil ya, mungkin wader atau apalah ikan kecil-kecil, karena kita ya spotnya juga parit kecil ya. Oke, kita lanjut, semoga ada hasil, semoga ada rezeki mancing kali ini. Oke, lanjut, sampai kawan. Benar ya? Hah? Arya di depan. Betul. Salah pun. Ya, betul. Oh, strike bro. Us. Wih, gabus bro. Gabus. Empleng kewes. Mantap. Mantap. Gabus.
Wih, trek bro, trek bro, trek bro, trek bro, trek bro. Wih, bro. Alhamdulillah dapat lele mas bro. Empleng kewes mantap. Oke lanjut mas bro. Yang satu lagi bro. Trek. Belum. Trek bro. Dapat lagi bro. Empleng guys mantap. Ada jackpotnya 2 mas bro. Lele sama gabus. Oke sahabatku, sekian dulu untuk video hari ini. Kita sambung lagi lain kesempatan. Jangan lupa klik di layar ini untuk menonton video-video yang lain. Semoga sahabatku terhibur. Sekian dulu saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empleng guys.